Salam alaikum wa rahmatullah, مشاهدينا الكرام مرحبا بكم في لاشين ديالكم parler en français c'est facile. في هاد لا فيديو حاولت انني نخدم quelques temps de conjugaison اللي ان شاء الله غادي تحتاجوهم في لو ديسكور رابورتي، يعني ديسكور ديريكت اي انديريكت. كما تعرفوا في ديسكور ديريكت انديريكت تيكون عندي كيلكو ترانسفورماسيون، يعني كندير واحد مجموعه ديال التحويلات، وسيرتو عندي تحويلات في لا كونجوغازون. وإلا ما كنتيش ميتريزي لا كونجوغازون راه ما غاش تحصل على النقطه ديالك كامله. دونك هنايا خص ضروري تكون تميتريزي الكونجوغازون. انا حاولت انني نخدم كيلكو طون، نعطيكم واحد المجموعه ديال القواعد اللي غادي تفيدكم ان شاء الله، وما غاديش تلقى هذا المشكل في لو ديسكور رابورتي ديريكتومون. غتحاول انك دير لا ترانسفورماسيون، مثلا عندك بريزون بغيتي تحول لامبارفي، يعني غادي تبان لك غيولي يجيك لامبارفي ساهل، غيولي يجيك الباسي كومبوزي ساهل ان شاء الله الا تبعتي معايا هاد لا فيديو من الاول حتى الاخر ان شاء الله. ولكن خذ واحد السيلو ورقه وحاول انك تنوطي المعلومات اللي غادي نعطيك ان شاء الله، وغادي نحاول انني نخلي لكم هاد لو دوكيمون ان شاء الله اللي حولتو الفيديو، نحاول انني نخلي لكم ان شاء الله بي دي اف باش تستافدوا منه. دونك ما تنساوش انكم تابوناو في لاشين باش يوصلكم ديما الجديد ديالنا. غنبداو premièrement بلامبارفي. L'imparfait, ces terminaisons sont AIS, AIS, AIT, IONS, IEZ, AIENT. هادو les terminaisons de l'imparfait. يعني هادو دي terminaisons اللي شفتوهم من البريمير وتقريبا راه كلشي حافظهم. Alors غنشوفو كيفاش غنديرو la conjugaison des verbes du premier groupe à l'imparfait. Pour conjuguer un verbe du premier groupe à l'imparfait. بالنسبة les verbes du premier groupe راه كما تتعرفوا في l'infinitif se termine par ER. يعني كاع les verbes qui se terminent par ER راه ce sont des verbes du premier groupe. Alors القاعدة شنو هي؟ J'enlève la terminaison de l'infinitif ER. يعني كنحيد la terminaison de l'infinitif ER. Et j'ajoute les terminaisons de l'imparfait. وتنزيد les terminaisons de l'imparfait. اش غادي يولي عندي ديك الساعه؟ غادي يولي عندي لو فيرب كونجوغي à l'imparfait. قاعدة اللي هي سهله وبسيطه ما غاش توحل فيها. غتاخذ لو فيرب à l'infinitif حيد ليه ER وزيد ليه لي تيرميناسيون دو لامبارفي، وها انت درتي لا كونجوغاسيون على لامبارفي. كاينين كيلكو فيرب اللي هما دي زيكسيبسيون، يعني استثناءات، ولا غادي نحاولوا اننا نشوفوهم ان شاء الله حتى هما من بعد. غنشوفوا واحد ليكزومبل دان فيرب دو بروميير جروب اللي هو لو فيرب باسي. كما تشوفوا لو فيرب باسي سو تيرمين بار او ار، دونك راه سي ان فيرب دو بروميير جروب. اشنو حيدت او ار؟ غادي يبقى ليا لو راديكال اللي هو باس، غنزيد عليه لي تيرميناسيون دو لامبارفي، وهذا الشيء اللي درت، يعني تبعت هذه القاعده اللي درت هنايا. جو باسي، tu passais, il passait, nous passions, vous passiez, il passait. هاد القاعده حاول انك تطبقها على لي فيرب دو بروميير جروب كاملين، فوالا، وراه غادي يولي عندك لو فيرب كونجوغي ان بارفي، وراه غادي تحفظهم ان شاء الله. يعني ما غاديش يبقى عندك هذا المشكل كيفاش غادي ندير لا كونجوغاسيون دان فيرب دو بروميير جروب ان بارفي، ما غاديش تبقى ان شاء الله. غنشوفوا دابا لي فيرب دو دوزيام جروب. Pour conjuguer un verbe du deuxième groupe à l'imparfait, j'enlève la terminaison de l'infinitif IR. كما تعرفوا les verbes du deuxième groupe se terminent par IR. ولكن راه كاينين des verbes du troisième groupe qui se terminent par IR. Donc هنايا كنحيد IR de l'infinitif, j'ajoute IS. كنحيد IR وكنزيد بلاصتها I2S. عاد من بعد كنأجوتي لي تيرميناسيون دو لامبارفي، كنزيد لي تيرميناسيون دو لامبارفي، يعني كنزيد جوج الحوايج منين كنحيد لا تيرميناسيون دو لانفينيتيف، كنزيد اي دو اس وكنزيد لي تيرميناسيون دو لامبارفي. هانتوما غتشوفوا معايا في هاد ليكزومبل ديال لي فيرب فينير. فوالا، فيرب فينير راه باين سي ان فيرب دو دوزيام جروب اللي سو تيرمين باغ اي ار. حيدت اي ار، زدت عليه اي دو اس وزدت عليه لي تيرميناسيون دو لامبارفي. اش ولات عندي؟ جو فينيسي، tu finissais, il finissait, nous finissions, vous finissiez, il finissait. Donc هادي سهلة. غنشوفوا دابا les verbes du troisième groupe. Pour les verbes du troisième groupe، هنايا عندي واحد القاعدة شنو كندير في les verbes du troisième groupe؟ هو شنو كندير؟ كنمشي كناخد لو verbe كنديرو في كنكونجوغي في لو بريزون في la première personne du pluriel nous. كنديرو في nous وكنحيد la terminaison du présent، voilà، وكنزيد la terminaison de l'infinitif. انا شنو غادي ندير لكم هنايا غادي نعطيكم لي غاديكو، يعني غنعطيك لا بارتي الاولى
انت غادي يبقى لك انك تزيد لا تيرمينيزون دو لامبارفي. انا سهلت عليك المهم، ما عطيتك لا بارتي الاولى، انت غادي تزيدي لا بارتي الثانيه. يعني بحال قلت لك انا عطيتك واحد لا بارتي وقلت لك اكمل فوالا، ولا زيد بلاصه النقط. يعني ساهل وبسيط. راه الا ما حفظتيش هذا الشيء راه عندك مشكل. دونك هنايا كما قلت لكم راه غادي نخلي واحد لو دوكيمون بي دي اف اللي غادي يعاونكم ان شاء الله. غنشوف برومييرمون كيلكو فيرب. بوفوار، اشنا هو لو راديكال اللي غادي نحتاج؟ هو بوف. فوالا جوسكا في. اش غادي ندير؟ هذاك بوف غادي نزيد عليه لي تيرمينازون دو لامبارفي، غتولي عندي جو بوفي، tu pouvais, il pouvait, nous pouvions, vous pouviez, il pouvait. دونك سهله. فولوار، فول كما تتشوفوا فول راه بالاسود فوالا كبيره مزيانه باينه. دونك جو فولي، tu voulais, il voulait, nous voulions, vous vouliez, il voulait. Savoir, save, je savais, tu savais, il savait, nous savions, vous saviez, il savait. دونك هنا ما كاينش مشكل، عطيتك لا بارتي الاولى وزيد هي لي تيرمينازون دو لامبارفي راه ما غاديش يبقى عندك المشكل. فوار، عندي فوا افيك ايغريك، غادي تقول عندي جو فويي، تو فويي، il voyait حتى il voyait ا اي او ان تي. devoir، dev، je devais، tu devais، il devait، nous devions، vous deviez، il devait. نشوفوا ثاني دوطخ فيرب. venir، venir حيت اي ار بقات لي افون. شنو غادي نزيد؟ غنزيد لي تيرمينازون دو لامبارفي، غتولي عندي جو فوني، tu venais، il venait، nous venions، vous veniez، il venait. يعني ديك لابارتي اللي انا كاتب هنايا باللون الاسود مضغوط غتزيد عليها انت هي لي تيرمينازون دو لامبارفي، وها انت درتي لا كونجيغازون دو فيرب لامبارفي. ساهله. tenir، temps، je tenais، tu tenais، il tenait، nous tenions، vous teniez، il tenait. partir، part، je partais, tu partais, il partait, nous partions, vous partiez, il partait. sortir، sorte، je sortais, tu sortais, il sortait, nous sortions, vous sortiez, il sortait. ouvrir، ouvre، j'ouvrais, tu ouvrais, il ouvrait, nous ouvrions, vous ouvriez, ils ouvraient. courir، cours، je courais, tu courais, il courait, nous courions, vous couriez, il courait. attendre، attends, j'attendais, tu attendais, il attendait, nous attendions, vous attendiez, ils attendaient. vendre، vend, je vendais, tu vendais, il vendait, nous vendions, vous vendiez, il vendait. descendre، descends, je descendais, tu descendais, il descendait, nous descendions, vous descendiez, il descendait. prendre، prends, je prenais, tu prenais, il prenait, nous prenions, vous preniez, il prenait. mettre، على عندي mettre، je mettais, tu mettais, il mettait, nous mettions, vous mettiez, il mettait. permettre، permettre, voilà, je permettais, tu permettais, il permettait, nous permettions, vous permettiez, il permettait. connaître، connaisse, je connaissais, tu connaissais, il connaissait, nous connaissions, vous connaissiez, il connaissait. rejoindre، rejoins, je rejoignais, tu rejoignais, il rejoignait, nous rejoignions, vous rejoigniez, il rejoignait. Donc هنا باين. faire، fait، je faisais. فوالا راه هي واخا مكتوبه ا اي ولكن راه تتنطق بحال او. je faisais، tu faisais، il faisait، nous faisions، vous faisiez، il faisait. dire، dis، je disais، tu disais، il disait، nous disions، vous disiez، il disait. lire، lis، je lisais, tu lisais, il lisait, nous lisions, vous lisiez, il lisait. aller، al، j'allais, tu allais, il allait, nous allions, vous alliez, ils allaient. Donc هنا سهله لا كونجيغازون ديال لي فيرب على بارفي. بسيط داكشي وسهل. دونك غنشوف معكم ان اوتر طون اللي هو لو فيتور سامبل. الوغ هنا غنعطيكم القاعده ديال لو فيتور سامبل. لو فيتور سامبل اي لو راديكال دو فيتور سامبل. يعني هنا كنهضر على لابارتي الاولى لو راديكال دو فيتور سامبل بلس لي تيرمينازون دو فيرب افوار او بريزون دو لانديكاتيف. هذه قاعده قريناها في البريمير. كيكون عندي لا بارتي الاولى كما تعرفوا لو فيرب سو كومبوز دو دو بارتي اللي هي لو راديكال او لا تيرمينازون. الوغ هنا كيكون عندي لو راديكال دو فيتور سامبل بلس لي تيرمينازون دو فيرب افوار او بريزون دو لانديكاتيف ا اي ا اس او ان ا او ان اس او زد او ان تي. هادو هما لي تيرمينازون ديال لو فيرب افوار او بريزون دو لانديكاتيف.
Le radical du futur simple des verbes du premier groupe et du deuxième groupe est le verbe à l'infinitif. Le futur simple dit les verbes du premier groupe et deuxième groupe, c'est le verbe à l'infinitif. يعني اش كنخلي le verbe à l'infinitif وكنزيد عليه les terminaisons du futur simple اللي هما les terminaisons du verbe avoir au présent de l'indicatif. خلي le verbe à l'infinitif وزيد عليه les terminaisons. ولكن راه كاينين في لي فيرب دو بروميير جروب كاينين كيلكوز اكسبسيون، يعني كاينين واحد بعض الاستثناءات ولكن ماشي كلشي، يعني ولكن احنا هنا كنهضروا على لا بلوبار، يعني الاغلبيه ديال لي فيرب كنطبقوا عليهم هاد القاعده هادي. هنايا عندي لو فيرب مثلا خديت لو فيرب طومبي، طومبي كما تشوفوا سو تيرمين باغ او ار. اش ولات عندي؟ جو طومبوغي، خليت لو فيرب على الانفينيتيف زدت عليه لي تيرمينيزون دو فيرب افوار او بريزون. Je tomberai, tu tomberas, il tombera, nous tomberons, vous tomberez, ils tomberont. Voilà. Donc, ben. Pour les verbes du deuxième groupe, dites le verbe choisir. Comme dites le verbe choisir, c'est les terminaisons. Je choisirai, tu choisiras, il choisira, nous choisirons, vous choisirez, ils choisiront. Maintenant, c'est le verbe du premier groupe, deuxième groupe, ben عندكم القاعدة. D'abord, le radical du futur simple des verbes du troisième groupe. Alors, comme le radical du futur simple des verbes du troisième groupe. Les radicaux du futur simple, غاديش نحتاجهم seulement le futur simple. غنحتاجهم en notre temps. Les le conditionnel présent. عقلوا على هذه القاعدة. les radicaux du futur simple ما غاديش نحتاجهم هنا في le futur simple بوحدو. غادي نحتاجهم حتى في le conditionnel présent. إن شاء الله. Donc, on dit le verbe pouvoir. Ashna ou le radical dialo ou pour avec deux R. Radin zid les terminaisons غتولي عندي je pourrai, tu pourras, il pourra, nous pourrons, vous pourrez, ils pourront. Vouloir, voudre, je voudrais, tu voudras, il voudra, nous voudrons, je m'excuse, vous voudrez, ils voudront. Nasal, voir, vers, je verrai, tu verras, il verra, nous verrons, vous verrez, ils verront. Savoir, sort, je saurai, tu sauras, il saura, nous saurons, vous saurez, ils sauront. Devoir, d'œuvre, je devrai, tu devras, il devra, nous devrons, vous devrez, ils devront. Le verbe partir, partir, je partirai, tu partiras, il partira, nous partirons, vous partirez, ils partiront. Sortir, je sortirai, tu sortiras, il sortira, nous sortirons, vous sortirez, ils sortiront. Ouvrir, j'ouvrirai, tu ouvriras, il ouvrira, nous ouvrirons, vous ouvrirez, ils ouvriront. Découvrir, le verbe à l'infinitif. Courir, cours, je courrai, tu courras, il courra, nous courons, vous courez, ils courront. Venir, viendre, je viendrai, tu viendras, il viendra, nous viendrons, vous viendrez, ils viendront. Tenir, tiendre, je tiendrai, tu tiendras, il tiendra, nous tiendrons, vous tiendrez, ils tiendront. Devenir, je deviendrai, tu deviendras, il deviendra, nous deviendrons, vous deviendrez, ils deviendront. Revenir, reviendre, je reviendrai, tu reviendras, il reviendra, nous reviendrons, vous reviendrez, ils reviendront. Retenir, retiendre, je retiendrai, tu retiendras, il retiendra, nous retiendrons, vous retiendrez, ils retiendront. Connaître, connaître, كنحيد غنشوفوا le verbe mettre, je m'excuse. Mettre, je mettrai, tu mettras, il mettra, nous mettrons, vous mettrez, ils mettront. Dire, je dirai, tu diras, il dira, nous dirons, vous direz, ils diront. Lire, عندي lire محيدة لا كتولي عندي je lirai, tu liras, il lira, nous lirons, vous lirez, ils liront. Faire كما تتشوفوا faire اشنو درت؟ حيدت اي كتولي اي كتولي هذيك اللي عندي في الانفينيتيف كنحيدها صافي كتبقى ليا ثلاثة ديال الحروف اللي هما اف او ار كتولي عندي je ferai, tu feras, il fera, nous ferons, vous ferez, ils feront. Prendre, je prendrai, tu prendras,
il prendra, nous prendrons, vous prendrez, ils prendront. Attendre, attendre, j'attendrai, tu attendras, il attendra, nous attendrons, vous attendrez, ils attendront. Connaître, connaître, je connaîtrai, tu connaîtras, ils connaîtront, nous connaîtrons, vous connaîtrez, ils connaîtront. Rejoindre, rejoindre, tu rejoindras, il rejoindra, nous rejoindrons, vous rejoindrez, ils rejoindront. Naître, naître, kanhid eux, je naîtrai, tu naîtras, il naîtra, nous naîtrons, vous naîtrez, ils naîtront. Aller, ir, j'irai, tu iras, il ira, nous irons, vous irez, ils iront. Donc, pour les verbes du troisième groupe, les radicaux diront, كيبقى لك هي تزيد لا تيرمينيزون. انا عطيتك لا بارتي الاولى وانت زيد هي لا تيرمينيزون، راه ساهله وبسيطه، زيد لا تيرمينيزون وها انت وليتي حافظ لا كونجيغيزون، انت سهلتي على راسك المهمه، غادي تولي بسيطه وسهله، انت عرفتي كيفاش دير لا كونجيغيزون دان فيرب او فيتور سامبل. غنشوفوا دابا لو راديكال دو فيتور سامبل دي فيرب être et avoir. Alors être, sœur, je serai, tu seras, il sera, nous serons, vous serez, ils seront. Avoir, or, j'aurai, tu auras, il aura, nous aurons, vous aurez, ils auront, ils auront. Alors, بالنسبة le radical ديال le futur simple des verbes être et avoir. كما تتعرفوا être et avoir تيكونوا يا إما des verbes إلا كانوا بوحدهم. Voilà. وفي لو طون يعني في لو طون سامبل تيكونوا بوحدهم كنسميهم des verbes. ملي كيولي في ان طون كومبوزي كنقولوا بانهم ce sont des auxiliaires. بالنسبه لهاد لي راديكو دو فيتور سامبل ديال لو فيرب être et avoir غادي نحتاجوهم في لو كونديسيونيل بريزون، وغنحتاجوهم في لو فيتور انتيريور، وغنحتاجوهم في لو كونديسيونيل باسي. غنحتاجوهم في 3 طون كما قلت لكم فيتور سامبل، كونديسيونيل بريزون، وفي لو كونديسيونيل باسي. دونك هادو خصهم يتحفظوا ان شاء الله. نعاود نشوفوا ان troisième طون اللي هو لو كونديسيونيل بريزون. اشنو هو لو كونديسيونيل بريزون؟ هو لو راديكال دو فيتور سامبل بلس لي تيرمينيزون دو لامبارفي. يعني غادي نعاودو نرجعو تاني لو فيتور سامبل كما قلت لكم. يعني لو راديكال دو فيتور سامبل اللي شفنا في لو فيتور سامبل راه غادي نحتاجو حتى في لو كونديسيونيل بريزون بلس les terminaisons de l'imparfait. On va dire les terminaisons de l'imparfait, le premier temps, les shifts. Donc, à dire ça là. On laisse pour les verbes du premier groupe et deuxième groupe. Et là, on chauffe qui va dire la conjugaison des verbes du premier groupe et deuxième groupe au conditionnel présent. On laisse le verbe à l'infinitif et on ajoute les terminaisons de l'imparfait. Comme comme le radical du futur simple, il y a les verbes du premier et deuxième groupe, on va les verbes à l'infinitif. وكنزيد عليه les terminaisons de futur. هنا في le conditionnel présent غنخلي le verbe à l'infinitif وغنزيد عليه les terminaisons de l'imparfait. وهاني درت la conjugaison au conditionnel présent. بحال مثلا le verbe chanter, c'est un verbe du premier groupe. Je chanterai, خليت le verbe à l'infinitif زدت عليه les terminaisons de l'imparfait ولا عندي conditionnel présent. Je chanterai, tu chanterais, il chanterait, nous chanterions, vous chanteriez, il chanterait. Ça là. Grandir, c'est un verbe du deuxième groupe. Tawa khlitu à l'infinitif, t'allez les terminaisons de l'imparfait. Ou là on dit le verbe grandir conjugué au conditionnel présent. Je grandirai, tu grandirais, il grandirait, nous grandirions, vous grandiriez, il grandirait. Donc ça là. Pour les verbes du troisième groupe, on prend le radical du futur simple et on lui ajoute les terminaisons de l'imparfait. Et là, le conditionnel présent, غنحتاج هذوك les radicaux du futur simple اللي شت بالنسبة les verbes de troisième groupe. وغادي نحتاج le radical du futur simple حتى ديال les verbes être ou avoir. وغنزيد عليهم les terminaisons de l'imparfait. وهاني درت la conjugaison au conditionnel présent. Et là, il abrétit les radicaux du futur simple. ورجع لو طون اللي سبق اللي هو لو فيتور سامبل وخذ هذيك لي راديكو وزيد عليهم لي تيرمينيزون دو لامبارفي ان شاء الله، وديك الساعه غادي يولي عندك كونديسيونيل بريزون. كما راه ديجا شرحت لكم قلت بان هذوك لي راديكو راه ما غاش نحتاجهم في لو فيتور سامبل، غنحتاجهم حتى في لو كونديسيونيل بريزون. داكشي علاش بالضروري خصني نحفظهم.
غنشوفوا ان طون اللي هو لو باسي كومبوزي. الوغ هنا المشكل ديال اللي كاين بزاف عند التلامذ هو المشكل اللي كاين مع لي طون كومبوزي. لو باسي كومبوزي سي ان طون كومبوزي، يعني واحد لو طون، واحد الزمن اللي هو مركب. علاش مركب؟ لان لو فيرب ما تيتكونش من كلمه وحده، تيتكون من جوج الكلمات. اشنا هما اوكسيليير او بارتيسيب باسي. اوكسيليير اي بارتيسيب باسي. غنشوفو هنا لو باسي كومبوزي. اشنا هو لو باسي كومبوزي؟ اي لوكسيليير être ou avoir au présent de l'indicatif. غنشوفو الكلمه الاولى هي لوكسيليير être ou bien avoir au présent de l'indicatif. كما تتعرفوا في لو باسي في لو طون كومبوزي يعني جميع الازمنه المركبه، ماشي لو باسي كومبوزي لو بلوس كو بارفي، لو كونديسيونيل باسي، في لانفينيتيف باسي. يعني عندي تيكون عندي ان اوكسيليير بلوس ان بارتيسيب باسي. الوغ هنا l'auxiliaire في الباسي كومبوزي تيكون conjugué au présent de l'indicatif. كاينين des verbes qui se conjuguent avec l'auxiliaire être ou كاينين des verbes qui se conjuguent avec l'auxiliaire avoir. alors بالنسبه la plupart des verbes يعني الاغلبيه ديال لي verbes ديال الافعال تيتكونجوغاو مع l'auxiliaire avoir، وكاينين شي وحدين مع l'auxiliaire être غادي نوريهم لكم ان شاء الله في لاباج الاخرى. دونك كما قلت la partie الاولى هي l'auxiliaire être ou avoir au présent de l'indicatif plus le participe passé du verbe conjugué. هنا غنشوفوا الطرف الثاني اللي هو الكلمه الثانيه le participe passé du verbe conjugué. مثلا j'ai changé، هنا عندي le verbe changer. كما تشوفوا هما جوج كلمات مكتوبين باللون الاسود المضغوط. j'ai changé عندنا ai هي l'auxiliaire avoir، وعندنا changer اللي هو le participe passé du verbe changer. je suis tombé عندي suis اللي هو le verbe l'auxiliaire être je m'excuse. tomber اللي هو le participe passé. دونك هذه سهله. le participe passé غنشوفوا كيفاش اشنا هما لي participe passé، كيفاش نحصلوا على un participe passé des verbes du premier groupe. Le participe passé des verbes du premier groupe, on enlève la terminaison de l'infinitif et on ajoute e accent. يعني شنو كندير؟ كناخذ un verbe du premier groupe qui se termine par er، كنحيد ليه er وكندير e accent. exemple chanter. chanter غادي نحيد er غنزيد e accent، هاني حصلت على le participe passé. manger voilà حيد er زد e accent manger. appeler حيد er زد e accent. alors بالنسبه لهاد لي بارتيسيب باسي خصهم يتحفظوا لانه علاش؟ لانه هاد لي بارتيسيب باسي بارفوا كنخدموهم دي زادجيكتيف، كنخدموهم كوم ادجيكتيف. مثلا كاينين دي فيرب اللي ما عندوش ان ادجيكتيف، اشنو كندير؟ كناخذ هذاك لو بارتيسيب باسي ديالو وكنخدمو ك adjectif. Le participe passé des verbes du deuxième groupe, on enlève la terminaison de l'infinitif et on ajoute i. Et هنا اشنو كندير بالنسبه لي verbes du deuxième groupe؟ كنحيد er وكنزيد عليه وكنزيد i. فوالا حيدت er وزدت i، ديك الساعه حصلت على le participe passé. exemple finir fini حيدت er بقات عندي fini. grandir grandi. choisir réussir réussi. donc هذه باينه سهله يعني بسيطه. le participe passé des verbes du troisième groupe. غنشوفوا دابا le participe passé des verbes du troisième groupe. alors بالنسبه le participe passé des verbes du troisième groupe ما كايناش قاعده. اشنو خصو يدار؟ خصو يتحفظ. خص هاد لي participe passé تحفظهم ان شاء الله وما غاديش يبقى عندك مشكل، لانه هاد لي بارتيسيب باسي ما غاديش نحتاجهم في لو باسي كومبوزي بوحدو، غادي نحتاجهم في لو باسي كومبوزي، غنحتاجهم في لو بلوس كو بارفي، غنحتاجهم في لو كونديسيونيل باسي، غنحتاجهم في لو فيتور انتيريور، غنحتاجهم في لو باسي انتيريور، غنحتاجهم في لانفينيتيف باسي، غنحتاجهم في لامبيراتيف باسي، غنحتاجهم في لو سبجونكتيف باسي. يعني جميع الازمنه المركبه غنحتاج فيهم هاد لي بارتيسيب باسي، لان لو بارتيسيب باسي تيبقى هو ما تيتغيرش في الازمنه المركبه.
بالنسبة للverbe pouvoir اشنا هو le participe passé ديالو هو pu. Vouloir vu, savoir su, devoir dû, voir vu. Alors pour vouloir ماشي vu, c'est voulu. Venir venu, tenir tenu, devenir devenu, descendre descendu, attendre attendu, vendre vendu, courir couru, lire lu, mourir mort, mettre mis, permettre permis, écrire écrit, rire rit, partir parti, sortir sorti, éteindre éteint, rejoindre rejoint, disparaître disparu, connaître connu, faire fait, dire dit, ouvrir ouvert, découvrir découvert, aller aller accent, naître né accent. Le participe passé des verbes être et avoir. Le participe passé des verbes être et avoir. Avoir ou eu, être été. Donc هاد les participes passés الله يرضي عليكم حاولوا انكم تحفظوهم. دير واحد الورقه وستيلو وكتبهم عندك وحاول انك تحفظ. يعني واحد الوقيته ساليتي واحد 5 دقائق ولا 10 دقائق راه ساهل. الى عاودتيهم مره جوج راه غادي تحفظهم ان شاء الله. ما غاديش يبقى عندك مشكل ديال لي بارتيسيب باسي. غادي تحتاجهم كما قلت لك في واحد المجموعه ديال الازمنه مركبه. راه ما غادي تحتاجهمش غير في لي باسي كومبوزي. وراه لا كونجيغيزون الى ميتريزيتي لا كونجيغيزون راه ميتريزيتي لا لونغ فرونسيز. لانه النص ديال اللغه الفرنسيه راه هي لا كونجيغيزون. لانه ملي تنكون تنهضر اون فرونسي ما كنخدمش ما كنديرش لا كونجيغيزون دو فيرب غير هكاك. لا كاينين قواعد اللي خصنا نتبع. غنشوفوا دابا اشنا هما لي فيرب كي سو كونجوغ افيك لوكسيليير اتر. اشنا هما هاد لي فيرب كي سو كونجوغ افيك لوكسيليير اتر باينين وساهلين معدودين على رؤوس اقلام. فوالا ساهلين. عندي tomber, arriver, monter, entrer, rentrer, rester, sortir, partir, descendre, naître, aller, venir, revenir, devenir et les verbes pronominaux. اشنا هما لي فيرب pronominaux هما لي فيرب اللي كيبداو بسو بحال مثلا se promener, se lever, s'asseoir, se réveiller, se laver. يعني كاع لي فيرب اللي فيهم سو راه سو سون دي فيرب pronominaux. كاع هادوك لي فيرب اللي فيهم سو تيتكونجوغون مع لوكسيليير اتر. وكما قلت لكم الاغلبيه ديال لي فيرب سو كونجوغ افيك لوكسيليير افوار. الا هاد لي فيرب هادو كاينين دي فيرب من هادو اللي كيتكونجوغون مع لوكسيليير افوار ولكن في واحد الحاله. دونك غادي نحاولوا نشوفوها من بعد. غنشوفوا دابا الفرق بين لي بارتيسيب باسي اللي مع لوكسيليير افوار و لي بارتيسيب باسي اللي تيتخدموا مع لوكسيليير اتر. بالنسبه لي بارتيسيب passé qui s'emploie avec l'auxiliaire avoir ne s'accorde pas avec le sujet. يعني هنا ما تيتاكورداوش يعني ما تيمشيش مع لو سوجي في التأنيث ديالو وفي التذكير وفي الجمع والمفرد. exemple Amina a fini ses études. Amina a fini ses études. عندي a fini اللي هو le verbe finir conjugué au passé composé. Je m'excuse. هنايا كما تشوفوا qui a fini ses études c'est Amina. donc le sujet هنايا ديال le verbe finir هو Amina. c'est un sujet qui est au féminin singulier يعني مؤنث مفرد. وكما تشوفوا fini كيسالي بإي يعني ما زدتش لا مارك دو فيمينا ما زدتش او ديال لو فيمينا. امين a fini ses études. كما تشوفوا هنا غيرت لو سوجي غيرت امينه بامين. امين c'est un sujet masculin singulier يعني مذكر ومفرد. كما تشوفوا كتبت لو فيرب لو بارتيسيب باسي كيسالي بإي في الحالات بجوج. عنده في لا بروميير فراز sujet c'est un il est au féminin singulier يعني مؤنث وهنا مذكر يعني ما زدتش العلامه ديال التأنيث اللي هي او. غنشوفوا بالنسبه لي بارتيسيب باسي كي s'emploie avec l'auxiliaire être s'accorde avec le sujet en genre et en nombre. alors هنا
le contraire ديال يعني ضد ديال les participes passés اللي تيكونوا مع avoir. Alors بالنسبة les verbes, les participes passés qui s'emploient avec l'auxiliaire être s'accordent avec le sujet en genre et en nombre. يعني le participe passé تيتبع le sujet في التأنيث ديالو وفي الجمع. Exemple, Amine est tombé, Amina est tombée. Amine est tombé. عندي le verbe tomber conjugué au passé composé كما تشوفوا راه le verbe tomber conjugué avec l'auxiliaire être. Alors هنا عندي Amine, c'est un sujet masculin singulier يعني مذكر مفرد كما تشوفوا كيسالي le participe passé راه كيسالي ب e accent يعني هي la terminaison يعني باين راه le sujet راه هو مفرد مذكر. Amina est tombée. شوفوا le verbe tomber. Le participe, je m'excuse, le participe passé du verbe tomber. باش كيسالي ب e. عندي e accent اللي هي la terminaison du participe passé وزد e. اشنو هي ديك e? E c'est la marque du féminin. De qui? Du sujet. اشنو هو le sujet du verbe tomber? هو أمينة. على زد e لأن أمينة c'est féminin singulier. دونك هذه قاعدة حاولوا أنكم تتبعوها. غنشوفوا تاني في الجمع. Ahmed et son frère sont sortis. عندي le verbe sortir. Et maintenant tu vois sont sortis, le verbe sortir conjugué au passé composé. Alors le verbe sortir, son participe se termine par i. يعني le participe ديالو كيسالي ب i. ولكن هنا علاش عندي s؟ لأنه le sujet il est masculin singulier. يعني sujet الفاعل راه هو مذكر ولكن راه هو في الجمع. علاش؟ لانه عندي جوج ديال لي سوجي هنا عندي احمد اي سون فخير يعني بجوجهم مذكر اي او بلوريال. اشنو زدت العلامه ديال الجمع اللي هي اس. دوزيام اكزومبل امينه اي سا سور سون سورتي. عندي هنا سون سورتي لو فيرب سورتير كونجوغي او passé composé كما قلنا بأن le participe passé du verbe sortir se termine par i qui s'allie b i. اشنو درت هنا؟ عندي Amina et sa sœur يعني le sujet هنا féminin بجوجهم راه féminin Amina et sa sœur au pluriel يعني مؤنث وفي الجمع. زدت هنايا في le participe passé زدت عليه جوج ديال لي مارك. زدت عليه e اللي هي لا مارك دو féminin العلامة ديال التأنيث لأن السوجي راه مؤنث وزدت عليه لا مارك دو بلوريال لأنه عندي هنا الفاعل جمع. فوالا دونك زدت اس العلامة ديال الجمع. دونك هنايا كما قلت لكم قاعدة راه هي باينة. هذا هو الفرق اللي عندنا بين لي بارتيسيب باسي اللي تنخدمو مع اتر ولي بارتيسيب باسي اللي كنخدمو مع افوار. غنشوفو ان اكزومبل دان فيرب برونومينال. ان فيرب برونومينال comment il se conjugue. غنشوفوا كيفاش تنكونجيغو لي فيرب برونومينو يعني لي فيرب كيبداو بسو. عندي لو فيرب se lever. Je me suis levé. Je me suis levé. هنا غتقول لي ديال تاش هذيك او لي اونتر بارونتيز. غنقول لك هذيك او renvoie au sujet يعني راجعه لو سوجي. لو سوجي ممكن يكون féminin وممكن يكون ماسكولين. الا كان ماسكولين كنسالي ب او اكسون كان féminin غادي نسالي ب او. tu t'es levé. il s'est levé. elle s'est levée. nous nous sommes levés. vous vous êtes levés. ils se sont levés. elles se sont levées. donc هنا باينه la conjugaison ديال le verbe se lever au passé composé. هاد الطريقه هي اللي كنتبعوا باش نديروا لا كونجوغيزون ديال كاع لي فيرب برونومينو في ان شاء الله في لي طون كومبوزي. غنشوفوا دابا لو فيتور انتيريور. لو فيتور انتيريور سي ان طون كومبوزي حتى هو واحد الزمن اللي مركب يعني لو فيرب كيتكون من جوج الكلمات اوكسيليير اي بارتيسيب باسي. اشنو هو لو فيتور انتيريور؟ سي لوكسيليير être ou avoir au futur simple. يعني هنا اشنو قلت لكم ملي شفت لو فيتور سامبل قلت لكم راه غادي نحتاج لو راديكال. غنحتاج لو راديكال ديال لي فيرب être et avoir غنحتاجهم في لي فيتور انتيريور.
plus le participe passé du verbe conjugué. On a قلت لكم حتى le participe passé اللي شلنا في le passé composé قلت لكم راه غادي نحتاجهم في جميع الأزمنة المركبة. هاني غنحتاجهم دابا في le futur antérieur. Maintenant le verbe finir. Le verbe finir se conjugue avec l'auxiliaire avoir. J'aurai fini. Aurai. Ou l'auxiliaire avoir au futur simple. Fini ou le participe passé du verbe finir. Tu auras fini. Aura. Ou l'auxiliaire avoir au futur simple. Fini ou le participe passé du verbe finir. Il aura fini. Nous aurons fini. Vous aurez fini. Ils auront fini. On trouve un autre verbe qui se conjugue avec l'auxiliaire être. Je serai venu. يعني كما قلت لكم قبيله بانه لو بارتيسيب باسي اللي كنخدم مع لوكسيليير اتر كيمشي مع لو سوجي في التانيث والتذكير والجمع والمفرد. Je serai venu. هو serai هو l'auxiliaire être au futur simple. Venu هو le participe passé du verbe venir. Tu seras venu. Sera هو l'auxiliaire être au futur simple. Au venu هو le participe pas passé du verbe venir. Il, elle sera venu. Nous serons venus. Vous serez venus. Ils seront venus. Elles seront venues. غنشوفوا verbe pronominal كيفاش تنديروا la conjugaison d'un verbe pronominal au futur antérieur. Je me serai levé. Tu te seras levé. Il se sera levé. Elle se sera levée. Nous nous serons levés. Vous vous serez levés. Ils se seront levés. Elles se seront levés. Donc là, c'est là. غنشوفوا d'abord en notre temps les le plus que parfait. Le plus que parfait عنده علاقة بآش عنده علاقة بالامبارفait. C'est un temps composé. تا هو واحد الزمن اللي مركب. يعني جوست الكلمات ملي تتكون auxiliaire au participe pas passé. C'est l'auxiliaire être ou avoir à l'imparfait. هنا تيكون عندي لا بارتي الاولى اللي هي l'auxiliaire être ou avoir تيكونوا في l'imparfait. يعني هنا خصني نكون حافظ لا conjugaison ديال être et avoir à l'imparfait plus le participe passé du verbe conjugué. كما قلت لكم في لو باسي كومبوزي بان هذوك لي بارتيسيب باسي هاني غادي نعاود نحتاجهم هنايا غادي نحتاجهم حتى في لو بلوس كو بارفي ماشي غادي نخدم بهم غير في لو باسي كومبوزي غنخدم بهم حتى في لو بلوس كو بارفي كما خدمت بهم في لو فيتور انتيريور. غنشوفوا ان اكزومبل دان فيرب كي سو كونجوغ افيك لوكسيليير افوار اللي هو لو فيرب écrire. J'avais écrit. عندي avait هو l'auxiliaire avoir conjugué à l'imparfait وعندي écrit اللي هو le participe passé du verbe écrire. Tu avais écrit, il, elle avait écrit, nous avions écrit, vous aviez écrit, ils, elles avaient écrit. Donc là, نشوفوا un autre verbe qui se conjugue avec l'auxiliaire être. J'étais, le verbe partir. C'est un verbe qui se conjugue avec l'auxiliaire être. J'étais parti. On dit le verbe partir. Conjugué au plus que parfait. Était. L'auxiliaire être conjugué à l'imparfait. Au parti. Le participe passé du verbe partir. Tu étais parti. Il était parti. Elle était partie. Nous étions partis. Vous étiez partis. Elles étaient partis. Elles étaient partis. On a maintenant بأنه كنا قلنا بلا لو بارتيسيب باسي اللي كيتخدم مع لوكسيليير اتر كيمشي مع لو سوجي في التأنيث والتذكير والجمع والمفرد. Le verbe se lever, un verbe pronominal. Déjà قلنا بأن les verbes pronominaux se conjuguent avec l'auxiliaire être. هذه قاعدة ما تنساوهاش. كاع لي فيرب اللي تيبداو بسو راه كيتكونجوغاو مع l'auxiliaire être في كاع لي طون كومبوزي. Je m'étais levé. Était, c'est l'auxiliaire être, conjugal imparfait. Lever, c'est le participe passé du verbe se lever. Tu t'es levé. Il s'était levé. Elle s'était levée. Nous étions levés. Vous vous étiez levé.
il s'était levé, il s'était levé. غنشوفوا دابا un autre temps اللي هو le conditionnel passé. اشنو هو le conditionnel passé؟ c'est aussi un temps composé، يعني حتى هو واحد الزمن اللي مركب كيتكون من جوج ديال الكلمات auxiliaire participe passé. Si l'auxiliaire avoir ou être au conditionnel présent، يعني تيقول لي عندي l'auxiliaire avoir ou être au conditionnel présent. هذه هي لا بارتي الاولى، يعني الكلمه الاولى هي l'auxiliaire avoir ou être au conditionnel présent، يعني conjugué au conditionnel présent plus le participe passé du verbe conjugué. Plus le participe passé du verbe conjugué. Alors بالنسبه لي طون كومبوزي اشنو اللي كيتغير؟ كتغير هي لا كونجيغيزون ديال لوكسيليير، هو اللي كيتغير. لوكسيليير هو اللي تنبدلو لا كونجيغيزون ديالو. لو بارتيسيب باسي راه كيبقى كيما هو، ما كيتغيرش، كيبقى هو ما كيتغيرش، غير لا كونجيغيزون ديال لوكسيليير اللي تنغير. وهادشي راه الا عاودتي الفيديو اكثر من مره راه غادي تلاحظ بان لو بارتيسيب باسي تيبقى هو، راه لوكسيليير هو اللي تيتشونجا. ناخذ un exemple. Prendre. Le verbe prendre, c'est un verbe de troisième groupe qui se conjugue avec l'auxiliaire avoir. J'aurais pris. Aurait. هو l'auxiliaire avoir au conditionnel présent. Au pris, là où le participe passé du verbe prendre. Tu aurais pris. Elle aurait pris. Nous aurions pris. Vous auriez pris. Ils auraient pris. Je vois un verbe qui se conjugue avec l'auxiliaire être. Le verbe descendre, c'est un verbe de troisième, je m'excuse, de troisième groupe qui se conjugue avec l'auxiliaire être. Je serai descendu. Serait, ou l'auxiliaire être au conditionnel présent. Descendu, ou le participe passé du verbe descendre. Tu serais descendu. Il serait descendu. Elle serait descendue. Nous serions descendus. Vous seriez descendus. Elle serait descendue. Elle serait descendue. باينة. نشوفوا le verbe se lever. Je me serais levé. Tu te serais levé. Il se serait levé. Elle se serait levé. Nous nous serions levés. Vous vous seriez levés. Il se serait levé. Il se serait levé. Donc à dire la conjugaison ديال le verbe se lever au conditionnel passé. Alors هنايا كما قلت لكم حاول انك تعاود هاد لا فيديو اكثر من مره، ولا فاش تكون خدام تتشاهد لا فيديو حاول انك تاخذ واحد الورقه وستيلو وقيد هاد مجموعه ديال المعلومات اللي عندك في هاد لا فيديو، لانك غادي تحتاجهم ان شاء الله. راه الا تبعتي هاد القواعد راه ما غاديش يبقى عندك ان شاء الله مشكل في لا كونجيغيزون. كنتمنى انه ان شاء الله هادشي يفيدكم، وان شاء الله غادي يكون مفيد، لانه هادو هما القواعد اللي غادي نخدم. يعني سهلت عليكم، حاولت انني نسهل عليكم المهمه. يعني هنا غادي تتبع القاعده، والى حفظتيها مزيان راه ما غاديش يبقى عندك مشكل. بالنسبه لي طون كومبوزي راه غادي تحاول انك تخدم على لا كونجيغيزون ديال لوكسيليير. خدم على لا كونجيغيزون ديال لوكسيليير. لو بارتيسيب باسي غتحفظوا مره، غادي تخدموه في جميع الازمنه المركبه. غتخدموه في لو باسي كومبوزي، غتخدموه في لو كونديسيونيل باسي، غتخدموه في لو فيتور انتيريور، غتخدموه في لو سوبجونكتيف باسي، يعني غتخدموه في لانفينيتيف باسي، في لامبيراتيف باسي، يعني حتى لو بارتيسيب باسي غتحتاجو كوم ادجيكتيف. القاعده تحفظ ان شاء الله وما غاديش يبقى عندك مشكل، وان شاء الله في لو ديسكور رابورتي ما غاديش تلقى المشكل. كنتمنى ان هادشي يكون كما قلت في الاول انه يكون مفيد بالنسبه لكم، وما تنساوش انكم تابوناو في لاشين باش يوصلكم ديما الجديد.